Það er eitthvað góður setni hálfleikur sem skýpar hann að sigur. Já, algjörlega. Við hérna byrjum leikinn að mér fannst bara þokkalega vel og hérna eins og dölur svona aðeins í fyrirhálfleik og þeir skoru þetta mark sem svona mistök hjá okkur. Komum bara gríðarlega einbeittir og frískir í setni hálfleik og uppskerum sér tvö mörk og hérna bara virkilega ánægð með strákana. Já, tekur smá tíma stundum að brjóta HK niður, náttúrulega verjast mjög þétt. Já, algjörlega. Ég held að hérna Þeir stóðu sig þokka bara mjög vel sko, hættulegir í föstum leikadrifum eins og hotspillunum frekar góður í því. Og þarna fyrir utan það voru þeir kannski ekki að skapa sér mjög mikið, en þeir eru náttúrulega með fullt af góðum leikmönnum. Og þessi þrjú stig svona koma, ég fara bara náttúrulega gleðina með að bjarga ykkur frá fallinu. Já, þetta maður ennþá að vænast í að maður sé að tala fallbaráttu í fyrstu deild og þetta náttúrulega bara búið að vera vandræðilegt sumar og nú erum við bara rétt að hérna, þurrka skítina bakinn á okkur í þessum síðasta leikjum. Var þetta betri framastuð ykkur núna heldur en á Justin Timberlake á sunnudag? Justin var náttúrulega þvílíð flottur og hérna, ég verð ekki frá því að hérna, maður hafi bara fengið smá innblástur og hérna, fundist það gaman að spila hérna eftir að sé þessa snilda á sunnudaginn. En svona þeir eru búin að bjarga upp á hollinu og viljið svona, sem fyrst bara gleyma þessu sumri og fara huga næsta ári? Já, algjörlega. Ég held að megi taka hérna, það svona síðustu tvö ár bara og hérna, og bara gleyma þeim þó að síðasta sumar hann ekki verið allslæmt en þetta sumar bara eitthvað sem að menni að helst ekki að minnast áframar og hérna en við þurfum að klára þetta eins og annað og svo bara byrja upp nýtt.